Tēnā koutou katoa. Ko Te Atatū taku ingoa, nō te penapena pūtea o Aotearoa. Mehemea e noho ana koe i te whare utu mō te wāhi tuatahi, kia tūpato, kāore e tino mātau ana ki ngā ture o ēnei kāinga noho, ki ngā rerekētanga o ngā utu. Ngā tāngata nō rātou te kāinga, ka taea e rātou te tono kia whāwiki te utu i te tuatahi. Ko te tikanga me rēhita tēnei utunga ki te Tari o te Ture Mahi Whare me ngā Kāinga. I roto i ngā rangi 23. Ka kore ana koe e utu i tō nama, ka pākarukaru ana ngā hanga o te kāinga nei, kua ngaro tō moni tāke. Te tikanga kia pai kē tō tiaki i tēnei kāinga. Kia mātau, ko te penapena i mua i te utunga i ēnei kāinga. Kia tika tonu te mahi penapena, ka hē ana ko koe ka raru. Tirohia ngā kōrero penapena pūtea āwhina i www familybudgeting dot org dot nz. Waea mai ki a mātou.